Omo haino 12 Takarjala constituency bai khopjak Takarjala Subhash Chandra kamio 22 tarigo je joining khlaimani omo tatal hwnwi sakha Tipra Mothani party ni lukurok. Borok press meet khlai sakha Tipra Mothani block ex general secretary borom gwnang Samol Debbarma tai bongni atongsong. Borok tabuk tamo kok kwcharkha khnai naidi. Acha, nok tin tamo twi press meet khainai khe sagari, tamni bagwi? Belai hambai chini media songno phai manjak phaima bagwi. Actually, chwng tini nokno ringmani karon komo hai. Oro phai manjak phaijak chini West Takarjala ADC village ni chairman, chini borom gwnang Surendra Debbarma. Tai ma kheno phai manjak phaijak chini Ujan Madhukoni Amara, tai chini West Takarjala ni Regional Committee ni President, Tipra Mothani borom gwnang Budiram Debbarma. Tai omo hai kheno chini oro phai manjak phaijak chini Bwrwi Mothani hai khe TWF ni Regional Committee ni duiton bisingtwi President chini borom gwnang Regional, sorry, Ranjita Debbarma. Chwng tini press meet o phaimani karon komo hai, siya ang to social media rogo YouTube rok khuluk naijak kho. Ang je khnakha, miya West Takarjala ADC village o 4 nong ward o kisu borokno twiwi BJP o joining khaikha hinwi khnao. Sate sate ang rwgwi naimani yagulo mankha je aro sabo sabo thangkha hwnkhe rwgwi naimani yagulo je mankha aro joto agi IPFT khainai hai khe ba BJP khainai rokno. Tai CPM bo tongo, IPFT bo tongo, tai BJP tongo. Hingke borok miya saka aro 38 family, 128 voter. Hingke aroni bisingo ang khnakha je khoroksa social media o je saka, o borok mung tang manya, ang khnamani bini sini o 12 Takarjala o si bini buchuk kaya khupo. Bo kumun phataro thangwi samung khai tongwi mani. Ang bono nugya sip siniya. Actually, oboni bagwi ang uansugo bo Tipra Motha ya. Wngwi mano bo bui bai rang kisi misa rwui rwjagwi Tipra Mothani phaio hwnwi sadi hwnwi. Boni bagwino lukurokno ang oboni kok kwcharna muchungo. Miyani je joining program, abo Tipra Mothani khoroksa phano kwrwi, aro je Tipra Mothani sanai bini bo taklai buchuk kaikhoni khnao, bo kung phatar hasteo thangwi samung tang tongo hwnwi khnao. Bono bagwi jara miya ah jagao je thanairok jotono bongni party ni borok kormi no mo hai kheno kwrwng kwrwng jagao borok khoroksano tin bar hai kheno char bar khe borok joining nai phunugo. Karone borok tangwi phunugo hwnkhe chini lukurokno, chini Tiprasarokno borok obo khaina naio je thangsani mairungno swbainani bagwi. Tangwi hwnkhe borok je naiya Tiprasa thangsa wngwi chini Bubagrani je nasikmung, chini Greater Tipraland, chini Tiprasa Accord, borok oborokno borok naiya, hamjakya, tei borok Tiprasano borok already depre khe nai hai se ani moti o. Abono ang koinai tini o press meet ni bisingtwi jara jara tabuk bo mini je bongni je joining program no nugwi Tipra Motha kwrwi kha, Tipra Motha ni phaikha hwnwi jara tabuk lukurok je khasong tongnai rokno ang obono koinai. Norok cherwi naidi, protekta para o norok habwi naidi, cherwi naidi, para o khorok bwswk Tipra Motha tong, koijon Tipra Motha khainai family tong, BJP khainai, IPFT khainai khorok bwswk tong, koi family tong. Boni bagwi tong kosong lukurokno borok sudu obo khai naio, divide khai naio, Tiprasano borok oroi poroi khai naio, bongni chalo bono borok masa masano twiwi tin bar char bar omo khe borok joining khai phunugo, lukurokno borok oroi poroi khaina naio. Boni bagwi ang Tini omo hai je joining khainai rokno ba khai rwnai rokno ang koina muchungo. Norok joining thik ase, gonotantro rajyo jotono chwng party khai mano. But kahamno hamya, hamyano kaham, amo khe norok sawi Tiprasano thokna ta naidi. Omo hai hwnkhe, jodi omo hai khe jodi no joining khai phunuknai mankha hwnkhe, chwng ekta maso 30 din, chwng 30 din joining khai phunukmano chwngo. Norok Khumulwngni masa, Bisramganjni masa, Thelakhungni masa, abo khe norok borok tukthumwi 500 taka, 1000 thok dawi, mangso chariwi, chok khariwi norok hakhe lubiwi Tiprasano ore pore khaina ta naidi. But omo hai khe jodi bwskango jodi omo hai khe choli tongkha hwnkhe, chwngbo norokno kaham khe feedback rwna bagwi chwngbo toyar tongo hai se. Ang thaichungo sakha norokno, norok borok masa masano tin char bar, panch bar khe norok joining khai hwnkhe chwng lagatar ek mas daily continue chwng omo hai khe chwng joining khai phunukmano hai se. Obono ang koinai jara jara chini oro BJP ni je leadership rokno khlaidi party khlainai chwng kebo mana khaimaya, haibono Tiprasa tong kosong lukurokno norok ore pore ta khaidi, biberno kok ta soridi, norok maya khe norok tongwi nogo achugwi chwng Tipra Motha khainai no chwngno logi ridi. Hambai.